à tous. Je vous remercie pour votre invitation et je remercie à Syndatcolf pour permettre à FE de participer à ce beau projet. Donc à Syndatcolf qui est notre partenaire de poids en Italie. Donc je suis la déléguée générale d'FE et depuis plus de 5 ans, je travaille pour FE, pour la reconnaissance du secteur du travail à domicile au niveau européen. Et on travaille depuis nos locaux à Bruxelles, dans le quartier européen. Donc, la Fédération européenne des emplois de la famille est l'un des acteurs principaux du secteur des services aux personnes et aux ménages au niveau européen. Et donc, on couvre tout ce qui est soins à domicile, soins aux personnes âgées, aux personnes handicapées, la garde d'enfants, mais également tout ce qui est soutien scolaire et appui domestique. Et donc, on représente particulièrement et on soutient le modèle d'emploi où les ménages sont des employeurs de travailleurs à domicile. Et donc, on travaille notamment pour la reconnaissance de ce modèle, mais aussi pour permettre de garantir des droits sociaux aux salariés du secteur. Buongiorno, innanzitutto grazie per questo invito, grazie di avermi invitato a partecipare a questo bel progetto. Sono molto felice di poter collaborare con voi e vorrei ringraziare Syndatcolf, che è un nostro partner importante in seno ad EFE per l'Italia, che ci ha invitato appunto ad unirci a voi. Da 5 anni a questa parte mi occupo del riconoscimento del settore su scala europea, lavoro presso EFE, che è la Federazione Europea del Lavoro Domestico, e abbiamo i nostri uffici a Bruxelles nel quartiere europeo. Quello che fa la federazione è questo: siamo uno dei principali attori del settore in termini di servizi alle persone e alle famiglie su scala europea e ci occupiamo di diverse attività sociali e legate al settore sanitario che contribuiscono al benessere delle famiglie e delle persone presso il loro domicilio. Questo implica per esempio l'assistenza all'infanzia, l'accompagnamento delle persone anziane o disabili, le pulizie, il sostegno scolastico, eccetera. Quindi una vasta gamma di servizi alla persona e alla famiglia in cui sono i privati ad essere i datori di lavoro. Difendiamo questo modello e difendiamo anche i diritti e le condizioni di lavoro dei lavoratori. Et donc, le 31 janvier dernier, FE a lancé un observatoire européen pour les services aux personnes et aux ménages et au travail à domicile, qu'on a appelé le FE Lab. On l'a lancé à Bruxelles en présence du vice-président du Parlement européen, Marc Angel. Et le premier livrable, le premier rendu de ce FE Lab, c'est une cartographie interactive du secteur du travail à domicile au niveau européen. Notre objectif, c'était de collecter des données nécessaires pour lancer des idées innovantes sur un certain nombre de thèmes clés pour le secteur en Europe: lutte contre le travail non déclaré, montée en compétences des travailleurs, mais aussi solutions aux pénuries de main-d'œuvre, mais également conditions de travail, attractivité du secteur et dialogue social. Et donc, notre objectif, c'était de s'appuyer sur les membres des FE et leurs connaissances, mais aussi nos partenaires au niveau européen, pour proposer des pistes de réflexion, des bonnes pratiques aux institutions européennes et aux États membres pour mieux structurer le secteur en Europe. Et donc, notre objectif était vraiment de créer un débat au niveau européen sur les politiques de soins et d'emploi à domicile pour aider les États membres à faire face au vieillissement et à la demande croissante en matière de services de soins. Il 31 gennaio la Federazione Europea per il Lavoro a Domicilio ha lanciato un osservatorio europeo dei servizi alla persona e alle famiglie che abbiamo chiamato FLab. Era presente anche il vicepresidente del Parlamento Europeo Mark Angel al momento del lancio e in occasione di questo evento abbiamo anche parlato del nostro primo risultato concreto, ovvero una cartografia interattiva del settore dei servizi alla persona in seno all'Unione Europea.
Abbiamo raccolto tutta una serie di dati che saranno necessari per poi lanciare delle idee innovative relativamente a tematiche chiave di un settore emergente, come per esempio la lotta contro il lavoro sommerso, l'acquisizione di nuove competenze, soluzioni di fronte alla carenza di manodopera, condizioni di lavoro, scusate, attività del settore, dialogo sociale, eccetera. Quindi siamo partiti dall'esperienza, dalle conoscenze dei membri di EFE e dei partner per proporre degli spunti di riflessione delle buone pratiche alle istituzioni europee e agli Stati membri in modo da aiutarli a strutturare il settore del lavoro a domicilio in Europa. Quindi l'idea è quella di creare un dibattito sulle politiche di cura e di lavoro a domicilio, sapendo che la popolazione sta invecchiando et che c'è una domanda crescente di servizi di cura. Et donc, nous sommes ravis de contribuer à votre rapport et donc le travail porté par EFE portera sur les résultats du lab et notamment le premier livrable, donc le travail comparatif sur les 27 États membres. Et donc, je vous donne rendez-vous en mai pour la présentation du chapitre et du rapport porté par EFE. Sono molto lieta di poter contribuire a questo progetto sul lavoro a domicilio e, sono molto contenta anche di potervi presentare i risultati di questo laboratorio che, permette un raffronto tra i 27 paesi membri dell'Unione Europea. Vi do appuntamento a maggio quando presenteremo il capitolo che difende EFE. Grazie. Grazie.